Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
para di madaling masira ang ngipin ng pamilya ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Sa liwat kita na naman girarayan mag-iiribahan digdi sa programang Bicol Connection. Pet sa 13 na kita kan bulan na Abril aldaw po kita nin Webes. Abot-abot pagiraray ana uran sa luwas. Kaibahan niya to sa lado technical si Chabo na obra, sa information si Jimmy Guanzon, sa transmitter si Felix Lagrima, sa Sinman Rodel Cesar. Yaon mambalan dyan sa luwas si Apa, si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Ako man po si Philip Barasena. Ali pa lang kita dyan sa City Hall ka na siyudad nin Iriga. Nakaulay niya to si Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator. Sibot po sinda sa pag-repack kan itataong relief duman sa mga yaon sa evacuation center. Itong nagkakapirang pamilya na naapektaran kan makusog na pag-uran. Yan sa barangay Santa Teresita duman sa Uyango. Yan ini mga tribal an iba. Tapos duman man sa barangay Sagrada, Igwa Mampalan na nagkakapirang pamilya na naapektaran kan makusog na pag-uran. Kaya sibot na City Disaster Risk Reduction Management Office kan City Hall kan Iriga para matawanin ayuda ining mga yaon sa evacuation center. Siyempre, yun po yan sa mga may harong na harani sa gilid ka na spillway. Duman sa porsyon na inaagihanin tubig. Diyan nga ni sa barangay San Jose, so spillway dyan masulog pa, pinaglantop man ka na tubig na hali dyan sa Waras River.
dapalan may nagpaluwas nin fake news na subot pinaglip na na memorandum ni Governor Luigi Villaferte dapat day kita basta magtubod talagang minsan ngunyan nigwang mga nagpapaluwas po ni Salang Barreta. Alatunta kung ano na ipapaluwas ka na gobernador ka na probinsya nin Camarines Sur kung talagang pinaglep na. Siyempre pirmado yan mismo ka na gobernador ka na probinsya nin Camarines Sur. Ay gwapang mga lugar na talagang binaha. Ararumpaan na tubig sagkod ngunyan ta kun minsan po pag-arog kaining nagakulpa na lugod na bagyo. Diyan na po nararom na lugod na tubig duman sa danaw, sa mga sapa, sa salog. Kumbaga itong mga hali sa taas na tubig na i-stack na diyan sa kababaan na lugar. Kaya pala na pinapatutukan na ka na lokal na gobyerno kan Pili Camarines Sur ang 8 barangay na flood prone areas pag may raot ni na panahon magin ang mga spillway ang pinaglatagan naman ka na mga signage o mga patanid. Ini ang ipinahayag mismo ni Acting Mayor Francis Bilin ka na sinambit ng Banwaan. Kung sain ini ang barangay Binubong, parte ka na San Jose, asin man San Agustin area, sa Gurong, dangan man ining Pawili, pati na Himaaw. Kabali man ang Tinangis, asin na barangay Kore na nasa kabukidan na parte. Padagos man ang monitoring, asin pagbandilyo sa mga lugar tanganing maiwasan ang anuman na aksidente. Lalo na duman sa mga residenteng harani sa mga spillway na daimo na magpirit pang magbalyo hababa man ang tubig o asin tanganing maiwasan ang mga nangyari kaidto. Nasarong empleyado kan LGU ang binawian in buhay matapos ining magpirit na magbalyo sa spillway. Kaya ako daw nga ni pigpapara kurahawan so bago na kaya magbalyo sa spillway kan barangay San Jose digdi po syudad kan Iriga. Dahil ako basta nagapersang magbalyo ta ulang na sana. Kung madara kita ka na sulog ta makusog pa na sulog yan sa spillway sa barangay San Jose digdi po sa syudad kan Iriga. Na tubig na hali sa Waras River pasiring na dyan sa Banuan kan Nabwa. Tuman nga ni sa syudad kan Naga pinagaharali man kan mga personay kan Naga City Solid Waste Management Office ang mga basurang nakakabara sa floodgate, partikular sa Erarom kan Barangay Sabang sa Tabuco Bridge. Mantang mas lalo pasubot naglangkaw ang water level sa Bicol River na nagdiretso sa Naga River. Kaya madaling nagkaigwatulos nin pagbaba sa mga low-lying areas duman sa naunang bita ng syudad.
Yan man ang naging assessment ni Ernesto El Camel ang Head kan City Disaster Risk Reduction Management Office. Matapos naliwat magbaha na naman sa nagkapirang mga barangay, daranaman kan uran ni Bagyong Amang. Kaya duman po sa mga yaon sa gilid kan mga danaw, sa gilid kan sapa, sa gilid kan salog. Dahil pa giraray kita magkampante ta, talagang mas lalo pang nagkukusog ang tubig naglalangka ngunyan pong mga panahon. Sigun sa informasyon, pinag-alerto naman ninda na 27 barangay kan syudad asin pinagahagadan in reports dapit sa baha, lalo na sa mga lugar na pinagbaha, arog ka na parte kan barangay Concepcion Pequeña, Balatas, parte kan Sabang, Kalawag asin Triangulo. Kasubanggi pa man sa syudad kan Naga, alagad dain na inig bako na ining gayong kakusog kon ipaparehas kan nagtalikod na banggi na halos mag-agapuan na uran. Oy, kumusta man palan sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan ka na Nabwa, ki Consyal Manolo Xiano Luzon, ki retired Air Force Alex Celeste asin man ki Ford, ki Grande asin sa iyang esposa, ki Cheryl. And syempre ki kagawad Lowell Yeno an saro sa mahigos na kagawad ka na barangay Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur. Sabi ko nga ni magpuliin na sa Antipolo Old ta nagbabahaan na. Tas yang unyan naglalayaw-layaw duman sa Ilocos region. Maray pa si batchmate, classmate. Nagpalibre digdi sa Baguio. Sigon man sa informasyon, dahil man gayo na matean sa presentasyon asin Lagunoy, Camarines Sur ang paglandfall kan Bagyong Amang kasudma, pero pigba man ang nagkapirang mga banwaan. Sa report kaya kan Pag-asa matapos na maglandfall sa Panganiban, Catanduanes kan nagtalikod na banggi, nagsunod man sa presentasyon asin Lagunoy, kasud man pagkahapon mientras nadaraman ang kusog kan duros na 45 kilometros kada oras. Arani sa tahaw asin pabugso na 55 kilometros kada oras. Sinabi man ni presentasyon MDRRM Officer Regina Bia ay man gayo na matean ang makusog na duros asin uran, mayo man sindang nailistang pinag-evacuar sa mga evacuation centers. Duman sa Lagunoy, sinabi man ni Romel Batanes ang MDRRM office na halos normal na sanaman ang duros sa sinuran. Ana sitwasyon dahil man subuot sinda nakapag-record ng evacuees. Sigon man sa Barata, wala tuo ang pagbaarog duman sa San Fernando na padaghan ang baha sa Bonifacio Street, ba man sa Barangay Kitang sa Pasakaw, Barangay Timbang asin man Sulong, Minalabak, Venerasyon, San Isidro asin nagkapira pa sa Pamplona. Anot naman na nai-report ang yaon sa Bumbon, Magaraw, Kalabanga na nakapaglista manin pagbabaha sa Banuan kan Buhi, Baaw, Pili asin man digdi sa Banuan kan Bula. Inaaram pa man ang kabilugan kan bilang kan mga pinagdara
o itong mga pautob na forced evacuation, tanganing ibugtak sa evacuation center, ito pong mga lugar na mga tao na apektaran ka na baha. Kaya halaton taman giraray pagirumdum memorandum kan Kapitulyo Provincial sa paagi ni Governor Luigi Villaferte manunungod sa pagbalik na sa normal kan trabaho kan sa tuyang mga kababayan, taan mga LGU po ngunyan dawa day kita renapado kan makusog na duros nagin makusugman sa pag-uran, kaya ining mga local government unit nagpipreparar man giraray para duman sa nagkapirang mga naapektaran kan bagyong si Amang. Maray nganit ang nabuangon yan dahil na po nakabali sa pinagbabaha na intero digdi sa Rinconada area. Kan mga panahon talagang grabe man ang baha dyan sa Banwaan kan Nabwa, sa Banwaan ka na Batu, maski sa Banwaan ka na Balatan, igwa po dyan mga lugar na talagang inaabot nin tubig baha. Kaya pangarapudan niya to sa satuyang mga kababayan na talagang mantinirun ang kalinigan, pag-abot dyan sa mga drainage. Dapat asikasuhon kan mga barangay officials ang kalinigan sa endang barangay. Kung minsan po nagkakausanin pagbaha pag mga barado ang drainage o ining mga kali na inaagihan ka na tubig. Tawa nga ni magbaha man kung belong-belo ang tubig pasiring duman sa kababaan na porsyon, madaling magkulpa ang tubig kung ini mayong nakakaulang duman sa mga agihan po ka na tubig. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87 na dahil na lamang nagpaparamdam si Freddy Panga kung ano na ang sitwasyon kan mga nagko-kumpleanyo. Pero nakabali na kay Bagyong Amang, so mga nagko-kumpleanyo nalingawa na. Pero isinulog na kan tubig. Diyan po sa Banwaan ka na buhi, may nagkakapira dyan ng mga lugar, barangay na talagang halos permi na sa nang pag-igwanin makusog na pag-uran. Ang barangay San Buena, sa gilid ka na Danau, ini an permi bagang hararom ang tubig dyan, dikit sa nang pag-uran. Kaya nga ni pag duman ko kasuod ma talagang itong sadit na kali pinag aakalan baga. Dakol kaya ang mga basurang nakakabara. Dapat dyan po sa Banwaan ka na buhi, lalong-lalo na itong merkado publiko dyan, mailipat sa halangkaw na porsyon. Tanganing itong mga ati na hali dyan sa merkado, dahil man magpara bulos dyan sa Danau ka na sinambit ng Banwaan.
da kung ano nang nangyari kay itong dredging sa nagkapirang barangay dyan sa Banwaan ka na buhi na sakop ka na Danau. Taigwa na pong sadit sa naman na bakho na ang nagkapirang barangay dyan aakal ang mga laboy na yaon sa irarom kan Danau. Kung minsan iyo pa yan ang nagiging kausa tanganing magkagaradan ang tilapia dyan sa Banwaan ka na buhi. Babaw na kayaan tubig sa tahaw kan Danau dara po ini kan mga peskages nasaro man sa mayor na pinagkakakitaan ka na ibang mga taga-Banwaan ka na buhi ining pag-aataman nin tilapia. Pero pag arog po kaya na nagbabagyo kung minsan dakol ang dakop na sira kay itong mga para sumbiling na sabi. Duman sa Banwaan ka na si Roma sa dagat para antipara naggigiribonin na salming improvised na salming para sa hanap buhay nin o maghanap nin sira dyan sa lawod. Kundi ka na mga panahon duman igwa po duman ng mga German National igwa man na mga parasira ita German National kaya minsan mga nakabrief lang dinimalas da kan nagasusumbiling mayong nako at yung pigpaparahiling so duwang burubit-bit kan German National na daradara na bilog-bilog sa iyang hawak. Kaya may kadimalasan pala ng mga German National duman sa mga parasira dyan sa Banwaan kan si Roma. Iba man kaya so nahiling ninda duman sa antipara. Nangawal kawal kuno. Makonselo ang istorya kan mga parasira dyan sa Banwaan kan si Roma pero so iba po duman ng mga kababayan niya itong babae na agum kan ibang mga German National. Kaya nag-arasin suman so buhay. Mga katabang tapos naagom na kan mga foreigner ni swerte-swerte man ta may mga an iba balasubas man an ibang foreigner so dyan nga ni sa San Isidrong German National sinuhayanin agom pagkadro dakula kan hawak ngunyan pigbabanog pasubot so agom ay pambihira nagkadulag so agom na babaeng Pilipina. Dawa nga ni baha subot dagos man ang nahanap buhay sa tindahan na ini na si duman sa Flor de Les sa Milaor, Camarines Sur ini ana pahayag man ni Cherry Ocampo. Cherry Ocampo bida laban lang sabi niya. Baaman ana sa indang barangay dahilan sa bagyong si Amang ana Banwaan po kaya kan Milaor saro ini sa pirmi man na binabaha digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Tapos may nagkakapirang porsyon dyan sa San Fernando an talagang pagpirming makusog na uran.
Nawa mayong bagyo, permi man na nagbabaha. Di man sa ipinaluwas ngunyan kan Edmero sa Camarines Sur. Unya na aldaw na Webes gabos na level magen pribado asin pampublikong eskwelahan. Ana mayo pagiraray nin laog basado man ini sa abiso kan Edmero digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Tapos ining current flood and water level monitoring kan City Disaster Reduction Risk Management Office kan Eriga kasubagong aga. Ana San Francisco Crescini Bridge na sa orange level as in 1.9 meter. Ana San Roque dyan sa may Petron nasa orange level man ang iguanin 0.4 meter. San Miguel Tarosan nasa orange level na nasa 1.0 meter. Ngunyan baka nasa green level naman na tubig. Man na makangurungirhat man na pangyayari ni sarong babayan gadan matapos pagtatagaon duman sa San Remigio Antique. Sabi digdi mauran matagay kabagay pag-arog kan panahon. Mantang pinag-abisuan man ang mga biyahero na haling Albay asin Rinconada area na pasiring duman sa Metro Manila. Vice versa na paman giraray sa mga oras pong ini kasubanggi pa pala ini. Kaya talagang itong lugar ka na Panuypuyan Creek, Panuypuyan sa Banuan ka na Bula na bako pang pasabol. An lugar kayang ini igwadigdinganing mga nagrarasay an agihan an tinampo titiripak baga. So pasiring dyan sa San Fernando Bypass Road. Pag-agi ko dyan talagang may mga porsyon dyan na ito pong tinampo kabaak na lang. Sa naghururos na an ibang porsyon ka na tinampo sa itong gilid hararom na marhay. Yan nga ni sa Banuan ka na balatan, igwaman dyan porsyon na kabaak na lang ang tinampo. Kaya ngunyan pinaghihingo ka na DPWH sa
5th Engineering District and Camarines Sur. Sa paagi ni Engineer Rodolfo Barela na talagang mapakarhay ang nagkakapirang porsyon ka na tinampo dyan. Tapos labo-labo na widening. Ana karahayan lang po ngunya ng mga panahon ana pasiring sa banwaan ka na balatan mahiwas na an tinampo. Bakong arog ka ito na talagang hayapit an tinampo dyan. Idwa nga ni dyan na portion na pinagbugta ka na baganin na cyclone wire. Itong gilid ka na tinampo pa siring dyan sa taas kan bukid-bukid na parte. Kundi daiman yan makakaulang ang cyclone wire kung gustong magrasay ang daga. Na kung may kalungkutan man so nagbugtak kay ni. Pag agi mi ni DJ Mandi, ano man niya ko inita pinagbugtakan in cyclone wire. Itong bukid-bukid na porsyon kan daga dyan sa banwaan ka na balatan. Ang purpose gayon day magrasay, madadarasan naman ang cyclone wire na yan. Mati ko ang purpose ka ito dahil lang maghurulog so mga batiris. Duwang pulis na tinanggal sa pwesto matapos ipagtukdo ka na sarong estudyante na nambastos, pambihira. Pulis matulis kaya ang ibang pulis. Ini pala na lugar ka na sangay to tiwi. May abiso pa man giraray duman sa mga motorista na iwasan mo na pagbiyahe sa naon ng bita ng lugar. Sara ka na makusog pa man giraray na pagbagunas kan uran. Dawa nga ni naghali na si Bagyong Amang digdi sa rehiyon ka na Bicol. Duman sa Mapid, Lagunoy, Camarines Sur na rescue kan mga residente an sarong baruto na MB Kit and J asin mga sakay kaini na pasiring duman sa barangay Sipako. Kaso udmang pagkaaga grabe man ang pasasalamat kan mga paryentes kan mga residente. Asin pinagkuaman ini kan Municipal Disaster Risk Reduction Management ang interong pangyayari. Kulpaman giraray ang mga na-stranded na truck pasiring duman sa Visayas asin Mindanao digdi sa probinsya ni Camarines Sur. So ibangon yan pwedeng nakahali naman duman sa borderline.
pinaghihiling ko ining tinampo dyan sa Barangay Inuyunan sa Itangon. Talagang delikado ang tinampo dyan sa naunang bitan ng barangay sa Banuan Bula. Halos mga daga na bagaan nagralataw mayo ng simento. Kaya duman sa mga motorista, ingat-ingat po kita sa pag-agi dyan sa naunang bitan ng lugar sa Banuan Bula. Sangunyan itong mga yaon sa evacuation level na ang Bicol River as in pinapa-isihan man ang mga flooded barangays sa mga pamilyang apektado na makipag-koordinar sa indong mga kapitan as in mga barangay officials. Para sa magkakanigong asistensya sigun man kay Governor Luigi Villaferte. Sa Pasakaw an barangay Kitang talagang hararom pang marhay po an tubig. Pero makulpa naman an tubig ngunya na mga panahon ta naghuraw-huraw naman bagaan pag-uran. At least dakulang tabang po ini sa mga parauman niya to, mga paratanom na namong problema sa mayong o tamayong tubig ana sa indang mga umah. Maray itong mga susuplayan ka na tubig kan irrigation. Ingayo apektado daw El Nino. Musta man palan ki Engineer Hilario Gorgonya an pamayo ka na National Irrigation Administration digdi po sa syudad kan Iriga na nakabase dyan sa Barangay Santa Elena. Pasadahan ko kasuod ma kundi nagsusumda si Engineer Gorgonya. Mati ko pinag-aaram ang water level dyan sa Danau Kana Buhi. Di daw anong gibuhon kan NEA o ining Rinconada Integrated Irrigated System. Kung talagang hararom na tubig, masasakitan sinda na maulang ang mga pagbulos pasiring sa kababaan. Kuha na po kitang 20 minutos makalampas an alas 10 nin pagkaaga. Tapos kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax.
Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulier, aming pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Duman sa mga linilipot pa, magtaga-purog-purog na kamo. Kung may pampurog. Kaya lang mga naanda, baka ibaan sa puon nindo. Kuya, ngunyan pong panahon, nagdadangadang na naman ang mga piyestahan. Sabi nga ni ka mga ngod, dawa di na nga kita magsapnangod. Pag abot kan bulan na Mayo, surunod-sunod po ang piyestahan. Kaya sa mga barangay, usong-uso ang mga pabasketball. Usong-uso man ang solicit. Sa ibang team, mayo man pambakal nin uniform. Kaya sigan pansulisit. Saro ini sa nagiging problema man kan mga politiko pag arog ka ining surunod-sunod ang piyestahan. Sigurado, tad-tad nin solicitation. Ang ibang mga player, sigan pansulisit, da kaya nga kami pambakal sa uniform. Madulok yan sa mga politiko. Ang masakit pa dyan, higwa pa yanin entry fee antes kang pakawaton sa imong team. Kaya ining mga pabasketball sa barangay, magastos man, makonsumo. Kung mayong nag-i-sponsor sa sarong team, minsan po ang iba, pinapaagi na sana sa pagsusulisit para sana makapagkawat sa indang team na iguanin uniform. Kundi dakulang tabang man ini pag-abot sa sports na dai malulong sa tuyang mga hobenes sa droga. Dawa nga ni day nagkakawat baga an iba nalululong pagiraray sa droga. Kaya
ibang team daw tios-tios basta marayan para kawat. Kung minsan kung an ibang nagkakawat, sige sa naman bagang atang basketball. So iba dahil man tataong mag-shoot kan bola. Ani ba tataong man mag-shoot ka lang lupog? An makonselong dalanon dyan itong mga senior citizen na pag nagkakawat. Taan iba dyan, maruluyan na tuhod. Pero igwa man mga maedad na, pero maray pang magkawat. Kaya lang, adakli dyan, mga laos-laos naman. Kung maluyaan na training, maluyaan kawat man kayan, siyempre. May mga parakawat man na minsan basta sa na mga yamon. Okay na yan, basta makakapot nin bola, ni ba man sinusulo ang bola. Inaapo din, kabuayaman nga. Ni ba man yan, gusto yun sa ng pagparapasahan. Dapat pag basketball, may teamwork na sabi. Ang gustong mangganaan team kan lambang saro. Hoy, kumusta man pala ki kagawad Chris Ablan dyan po sa Banwaan ka na Baaw. Yan sa Barangay San Jose, asinman ki Manay Munching Maglapid. Yan palan sa Banwaan ka na Baaw po, iguana ni na bag-o na naman na Chief of Police
Sa paagi ni Police Major Bin Kendara. Pinag-ribaya na si Major Jan Pelea. Ano daw, gwapo man daw ang karibay. Dyan po sa Banwaan ka na baaw, mahilig baga sa mga gwapong chief of police. Na alkalde dyan. Bagay uso man yan sa linyada ka na Philippine National Police ang pagkakaiguanin mga rigudon. Dahil lang maging rigunos. Daw anong gibuhon na rigudon sa PNP baga. Ang ibang mga pulis, pasaway man giraray. Ano na daw itong pangapudan ni Secretary Benhur Abalos kan Department of Interior and Local Government na magkaigwanan na courtesy resignation itong mga colonel tapos mga general na subuot ang iba imbelto digdi sa illegal na droga big susupuniran. Grabe ang kampanya kan PNP kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte na mapuho ang illegal na droga kaya alang garuma man nangyaring gayo. Ngunyan iba man ang policy ni Presidente Bongbong Marcos na subot itong mga puser ang ibadigdi i-rehab. Saka ito baga kadakol kan mga nadanyaran ang buhay, tinutukhang. Kunyan garo habo manggayan si Presidente Bongbong Marcos na pagparatokhangon ang ibang mga embelto sa droga. Igwangani kay itong Chinese national, bulto-bulto ang droga, bilyon ang kantidad. Mala, ta nakadulag o baka pinadulag man. Ini po ang masakit digdi po sa satuyang nasyon pag-arog kayan ang kampanya laban sa mga illegal. Yaw na dyan sabing iba ang tinititigan, iba man ang kinikilingan. Tapos dyan po sa Banwaan ka na baaw garo igwa dyanin pag-release man ka itong mga nagtrabaho sa Department of Labor and Employment kining dul tupad. Kining mga sa dul tupad na ini dakulang tabang man sa mga nagtitios na kababayan niya to na mayo po nin trabaho. At least pinapakinabangan ka na gobyerno sa indang pagtrabaho tapos nakikinabang man ang mga tios ka ini. Tadigdingani po sa siyudad kan Iriga, sabi ni Attorney Nonoy Wapirina, dakulang tabang ining mga kababayan niya to digdi na naglinig kan mga drainage. Supundo napakarhayt may mga natabangan mga namamanwaan na talagang hikahusman, mga mayong trabaho. Kinoa kan ibang mga barangay officials tanganing maglinig kan mga drainage, kali sa indang mga barangay. Kaya ngunyan digdi po sa siyudad kan Iriga bakong arog kan mga panahon na talagang minagrabe ang pagbaha pero ngunyan madali naman na mapahatan.
o madaling magkulpaan baha kung talagang diretsoan na pag-uran. Saka kaipuhan an tabang kan ibang mga kababayan niya to. Pag-abot sa pagmantinir ka na kalinigan sa saindang lugar, maskan mga barangay officials kung dahil man po makikooperar an ibang mga kababayan niya to na yaon sa barangay na mantinirun an kalinigan, halos mayo man giraray mangyayari sa indang kampanya kanganing magin malinig ana sa indang lugar. Saan kausa po kan pagbabaha sa nagkapirang mga hababang lugar kung itong mga drainage maati. Wara irak ana basura dyan sa drainage na dapat linigan. Dan iba man kayang mga barangay officials pabaya man sa indang trabaho, sa indang obligasyon. Maray kung haranin ang eleksyon, itong mga ma-reelecta lang orot. Pero pag harayo pa ang eleksyon, ano ba mga pabutaw-butaw sa naman baga? Sa barangay pati itong mga may aram lugod, kumbaga may mga inadalan habuyan na maglaog bilang barangay officials. Kaya kung minsan ang napipili niya to sa mga barangay, ito lugod na mga mangmang an iba. Kaya dahil man gayo nag-aasinso na barangay, tapos kung hugakon pa na mag-follow up kan mga request na magkaigwanin mga proyekto sa indang barangay, kung hugakon ang kapitan, sabi kan iba kapaanod nga ni kapitan, ni kapitana. So iba man sana pong mga barangay officials, iba pong mga barangay officials mahihigos man, talagang ginigibo man ang sendang obligasyon bilang barangay officials. Oy, good morning palan ki punong barangay Weden Salvadora, ki Franz Bardonado Onyedo. Diyan po sa Santo Domingo, digdi po sa Ciudad Can Iriga. And syempre ki Kagawad Binji Raceles, ki Kagawad Rico Oliva, ki Kagawad Otol Balbuena, asin sa gabos ng mga barangay officials dyan po sa sinambit ng barangay. Kumusta man ki Mini Bagayawa, ki dating Kagawad Andre Toralio, dyan nga ni po sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Can Iriga, pag may makusog na pag-uran, kining porsyon ka na balintawak, talagang ang tubig dyan nag-aapaw sa drainage. Ana sulog ka na tubig hali sa drainage, dyan na po sa tinampo. Makusugon ana sulog kan tubig ka na itong hali dyan sa taas na porsyon ka na balintawak, dyan na yan na sulog sa may tangod ka na tindahan ni Locks. Yan pong Locks Trading. Saro kaya sa day pa nare-resolveran dyan, ito bagang portion dyan na talagang dapat ining pasiring dyan sa may Casoreco 3 na mahiwas na kali dyan. Dapat igwa dyan culvert, pasiring duman sa gilid kan Casoreco, may culvert sa irarum kan tinampo ibugtak. Tanganing an tubig diretso pasiring na dyan sa may PNR.
Ana proyektong yan, garo day manatapos. Kaya bangan palugod ana tubig na hali digdi sa taas kan o taas na porsyon dyan sa barangay San Isidro. Dyan po sa Tinampo nagsusurulog. Na dapat ko taan na tubig dyan pasiring sa barangay San Jose, anbagsak dyan sa Waras River. Minsan may mga proyekto kaya na dahil tarapos-tapos parehas kan sa Bicol River nga ni. Para pasiko-siko subuot an agihan kan tubig paghali digdi sa Rinconada area. Na dapat duro-diretso an sulog hali digdi sa probinsya kan Albay na maagi digdi sa Rinconada area. Pasiring diyan sa Bicol River. Ngunyan depende yan ki Congressman Migs Villaferte saro po yan sa mga priority project kan Congressman kan 5th District kan Camarines Sur na mapahatan ang pagbaha digdi sa Rinconada area. Dapat mapakarhay ang mga proyektong inita kung sabi nga ni kaya nanggan sa naman sa puon-puon dahil natatapos ang mga proyekto dahil man giraray mariresolveran ang problema sa pagbabaha digdi sa Rinconada area. Kadakol pa po na mga dapat gibuhon na mapakarhay ang mga proyekto digdi sa Rinconada area. Pati ining mga sa provincial road. Hininganing irigabuhi na tinampo ang shoulder baga pag abot dyan sa Banuan kan buhi. Bako man simentado. Minsan nga ni nagrereklamo ang ibang mga barangay officials bako man ngayon trabaho mi an magpalinig kaining shoulder ka na tinampo paghaling iriga pasiring dyan sa Banwaan ka na buhi. Dapat niyan mag-asikaso kayan an provincial government ka na Camarines Sur bilang provincial road. Kaya kan mga nagtalikod na panahon baga gusto ng bangaon an Camarines Sur agaro day na asikaso an ibang mga provincial road digdi. Mas maray pa nga maggibunanin saro pang probinsya. Ilang ka nangyari itong hatian kan Camarines Sur. Both side nagparagastos sana ang mga politiko. May mga patot sa dahan pa. Sarong pamilya ka na sarong dakulang politiko sindaman sa napati ang nagpapatot sa dahan kan mga panahon. Ngunya na nawaraan na so gurangan na agila an natada saradit na agila makuapo kan agila. Awot pa man lugod mapakarhay ang mga proyekto digdi sa probinsya nin Camarines Sur lalong-lalo na ini pong mga patinampo na
nga dapat asikasuhon kan provincial government. Yan nga ni sa Banuan ka na si Roma baga adakol dyan mga resort. Ang problema, may mga porsyon pa po dyan na tinampo day pa na si semento. Habang gagayon ko ta ka na resort, kundi an agihan man, rolobak an ibang lugar dyan, an ibang barangay. Sanang pasiring sa barangay San Ramon, day pa totalmente sementado. Kung an alkalde, bako pang kaalyado, dyan ang problema. Minsan, grabe po kayaan politika, digdi sa tuyang nasyon, kaya bangan palugod. Imbis na matapos ang proyekto, mapakarhay ang mga programa kan sa tuyang gobyerno, pag linalauganin grabing politika, prakasado ang proyekto, minsan din natatapos ta kung nadaog na sa sarong politiko. Iba na naman ang kaisipan kan nakasalida. Maray kung ipinapadago sa mga napunan na proyekto kan dating halimbawa congressman o kaya governor. Yan digdi sa probinsya nin Camarines Sur, an lugar sa naman kan partido area sin man an lugar kan siyudad nin Naga an bakong kaalyado an mga congressman. Dapat kaya dawa bakong kaalyado magtarabangan na pakarayon ang mga proyekto digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Harayo na kita sa ibang probinsya digdi sa riyon kan Bicol ana Sorsogon asinsado ng marhay. Tapos an Albay magagayon na tinampo dyan. Minsan natutuyawan, mahiwaso nang yan tinampo sa Camarines Sur, ang ibang porsyon, dahil napapakarhay. Pero may mga proyekto man ang provincial government na talagang dakulang tabang luman sa mga yaon sa mga banwaan na talagang kaipuhan na tinampo. Inisa ng balatan to Pasakaw. Taro po yan sa dakulang proyekto na pinag-budgetan kan gobyerno nasyonal sa espersoman ni Congressman El Revillaferte. Pasiring na yan, duman sa may pagatpatan sa banwaan ka na bato, paghaling balatan. Ngunyan, kung magkatarapos-tapos ang pagpapasemento, pakarhay ka na tinampo, madali na biyahe kan mga hali dyan sa sinambit ng mga banwaan digdi po sa Rinconada area. Bueno, inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Felix Lagrimas Sinman si Rodel Cesar. Yaon man dyan sa luwas si Ma'am Kyle Riago Legasyon, si Apa. Sa pangaran po ni OIC Station Manager Joey Lim.
ako man po si Philip Serdana Barasena ang sendong nakaibahan ngunya na pagkaaldaw. Nagpapadyos mabalos kan sendong dainsawang pagantabay.